Algunos textos de poesía. Espero que esta poesía haga brotar el guasón que habita en ustedes. La primera se llama Mito, hace parte de un libro inédito que se llama Poesía sin Duende. Mito, renovar un rostro en el espejo es el esfuerzo de los hombres que nacieron a contracara de los sucesos y la historia. Somos hijos de una gloria nunca acaecida, herederos del despojo y la furia de Occidente. Aún vagamos por senderos rastreando nuestro origen. Las ventanas cruzan sus dinteles y nada ingresa a la mirada. Nuestro vacío está vaciado y ni siquiera la incertidumbre asoma a superficie. Desolado corazón, ¿ahora entiendes por qué camino y lucho? Villaperro. No es la Universidad de Tolima, ¿no? La inválida justicia no ha entrado al pueblo. La luna hierve en la cumbre, que distancia la mano que golpea. Bajo las rocas sin fronteras, la inequidad sigue su pulso. No hay un lugar sin puñales, ni sombras aisladas de recuerdos. Solo la historia teje la historia. Creador. La soledad de un escritor al mediodía es la comprobación humana de la ira de Dios, y la saturación de las iglesias es la verificación de la estupidez del hombre. La melancolía no es divina, y cuando sientes el cosquilleo de una gota que abandona tus pupilas y se descuelga lenta por el ramal de tus mejillas, conoces el sabor de la soledad de Dios. Repleto de multitudes aletargadas, deambulas con la propiedad de tus bolsillos y el vacío de tus pasos apenas rompe la armonía del bullicio. La soledad de un escritor es lo más cercano a la divinidad, que obliga a crear, a destruir. Vigilia. Grito de niño huérfano, alimentado con asfalto, quejido de callejón a medianoche, destirpando el oído medio. Desplazamiento de alas sobre la ciudad, huida, huida y huida. Un ojo acecha para las personas que controla, no dudes de su letalidad. Locura en solitario abrazado a un parabrisas, la noche es tu refugio. Los pies que marcan el rumbo de la ignorancia desconocen que respiras bajo la estepa de periódicos. Ciudad, cuidad tu sueño, forastero. El demonio de las calles sigue tus huellas mientras bebes whisky en el garaje y desnudas a tu amante de 3 pesos. Las avenidas enseñan el desdoblamiento de las almas, y esta noche la sed atormenta mi garganta. Cuidad tu cuerpo, forastero, la noche ya abrió sus piernas. Los domingos. Domingo, letanía en la semana, polvo acumulado de un recuerdo. Temprano, las luces se levantan a caminar la música de los andenes y entre filigreses deformes que arrastran su esclavitud a las cavernas luminosas para la nueva era. Un hombre ebrio retorna a su guarida. Para él los domingos son apenas pequeñas taquicardias de los días inalterables de su precoz desolación. Vacío. Ya va acá. Después quemamos todo. Vacío. Nada. Eso es todo. Mirada vaciada de paisaje. Camino sin rumbo que se entremezcla en las ruinas. Leve existencia. Caricia muda. Gelatinoso llanto en gotas de fulgor y de rocío. Dame tu camino para extraviarlo en el camino. Vendrás mañana al bosque en donde los árboles preguntan la historia de sus hojas. Nada. Eso es todo. Perderse entre las ruinas es la única esperanza del forastero de mi tiempo. Ya para terminar, voy a leer 2 pequeños relatos pertenecientes a un libro inédito de cuentos que se llama Barrio Paraíso. Son historias que transcurrían en el famoso Barrio Paraíso. Adán construyó su casa en el árbol de la ciencia del bien y del mal. Para subir a ella eligió unos peldaños de caoba. Cada 6 noches era frecuentado por un demiurgo de cabello cano, quien instruía el arte de la superchería. El primer hombre,
Terminó por ser presa del hastío y montó un casquete para atender animales indefensos. La verdad era una fachada para la distribución de psicotrópicos. Cuando el administrador se enteró, derribó su casa con relámpagos y decidió arrancarle una costilla, con las consecuencias que todos conocemos. Finalmente, otro cuento de Barrio Paraíso. Al principio todo era oscuridad y agua revueltas. Hizo falta un largo paro para lograr el alumbrado público. A Dios lo han intutelado tantas veces que odia a los abogados, una de sus creaciones favoritas. En honor a la verdad, este barrio es poco democrático, pero eso a nadie casi le interesa. Todos sabemos que la protesta es la forma más elaborada del silencio. El omnipresente, omnipotente, se sintió vulnerable al ver la ira de Adán y creó la policía. Muchas gracias.